Hi guys, good morning everyone. Guys, etia moi wake up hoise. To bhat khabo ni bhabise, iman boring na. To bhat khabo koile to ekdam boring hoina bohi ase moi. Kaise flower to morning morning uthi na na. Na flower khan dikhile ekdam fresh hoi de. Flower ke bi sai dia nai, pura muri khatam hoise. To guys, aji to moi ghor la kam bishi kuribole ase aji bi. To moi etia bhat khabo ni bhabise, etia koa nishina ekdam boring hoise, etu karne moi dukan jabo, dukan jai na Wai Wai aru Maggi khan olop kini anibo, etu banai na khabo. To sai thakibi, moi etia dukan te jai na etu khan olop kini anibo, kini kini banabo ase, ghor te moi banabo, banai khabo de. To sai thakibi. मैंने सोचा था कि मेरा पास बहुत पैसा है, लेकिन देखो, I have only 50 rupees. मुझे 50 रुपीज़ ही मिला है, मेरा पास पैसा नहीं है। तो चलो, I think 50 rupees में मैगी और वाई वाई पैकेट पाँच और चार दो मिलेगा, ठीक है? To etu kini lobo na, sai thakibi. Upai nai, bosti manu khan ase, 50 rupees to 1000 nisina bhabi de moikhan. To etu para kini na khai na thako. To morom para moi la video skip nokuri na sai thakibi de guys. To chalo. Guys, koa nisina, moi mimi loina aise. Wai Wai pa nai, etu karne mimi 20 rupees la loina aise. Aro yate sabi, yate Maggi duita piece anise de, duita packet. Aro piyas na, piyas sabi, piyas yate ekta ase, aru tinta piece paise 10 toka ke. To etu para banai na khabo. Aji to moi la ma to bemar manu ase na, iman jhal nakhai. To moi la ma bi aji to kheti ja nai, ghor te bohi ase. Tai bemar para rest kuri ase, to tai ke to etu Maggi banai dibo. To moi to etu mimi banai na khabo. To guys, sai thakibi. बहुत गर्म है, ठीक है गाइस, बहुत गर्म है। बस्ती में फैन नहीं है, करंट भी नहीं है, बहुत गर्म में रहता है। तो इसलिए मैं शर्ट भी नहीं लगाया है। तो आज तो मैं, देखो, ये हम लोग का लोकल चिली है, हम लोग का गार्डन में मिला है, ठीक है। तो गाइस, आज मैंने बहुत किंग चिली खाने के लिए बहुत मन था आज, पर कहीं नहीं मिल रहा है, इसलिए मैं ये लोकल चिली के साथ बनेगा आज। तो देखते रहो मैं कैसे कैसे ये सब बनेगा, ठीक है गाइस। चलो, तो वीडियो में एंजॉय करो। तो गाइस, अभी मैं ये ओनियन काट रहा है, बहुत मीन से काटना पड़ेगा, ठीक है, बहुत टेस्टी बनेगा आज तो। तो गाइस, देखते रहो। Moi to sob kati khotom hoise guys, sabi. Sob kati khotom hoise. To guys, chalo. To guys, koa nisina, upai nai na, gorom hoile bi etu banabole karne jui jolai ase, aro pani gorom olop kuri ase. To guys, koa nisina na, bishi gorom ase, etu para moi shirt bi nalagai na thaki ase de. Bishi gorom ase, hoile bi ami khan bi jane na, gorom hoile bi Dimapur la gorom toh alag ase. Dimapur te jawasan moi ena time te ase, moi dawai ke jaise treatment ke na. Ja time te ekdam gorom na posna posna bishi dukh paise. Tu etu bishi moi ekdam wada kurise ki summer te tu Dimapur tu najabo lage. Gorom pra muribole ase koina na. To ekdam tu bishi dukh paise. Ekta sati la ghor jaisile. Tai rent house te buhi thakise. Sati ase. Tai etu moi la video sai thakile bi tai bi janibo. Iman gorom time te tai la ghor nabisa rati te. Tupi nala phale thakise tai la ghor toh. Iman gorom ase. To gao dholabole pani mangi, tai pani baltin ekta dise. Pani iman dukh na. To pani halise. Uise. Pani halise, sapun bi slip hoa nai, pani slip hoa ase. Kobole nai. Bishi experience tu thakibo, especially Dimapur thaka. Ena gorom ase. To bosti sai na gorom hoile at least jui jolai na ena moikhan ene na gorom hoile thakibo pare to. Ephale to jui dikhile to hoise. Phuta phutu pare. Ena koi ase. My family members, tuhan sob nijor nijor kam te thaka de. Tuhan sob bhal para ase koina hope kuri ase. Product. Moikhan bosti te khan ase, bosti la update ena dina ahibo. Chutu mutu mukbang khan bi banabo. Aro moi la content tu kowa nisna bishi mix ase. Daily life te moikhan ki kuri ase etu dikhai na ahibo. To morom pra apni khan bosti manu khan moikhan ke support nokuri kon kuribo na apni khan. To morom pra moi la family members khan, moi la video share kuri na, morom kurina hodai ena modot kuri thakibi de, support kuri thakibi de koina etu koi di ase. Bisi bhag eneka upcoming YouTuber khan bisi bhag moi nisna khan bisi bhag ase. To moikhan bi eni social media use kura to eni moikhan ke kam hobole, moikhan profit hobole karne use kura nohoi, etu la interest pra kam kuri ase. Aro etu to eni kura nohoi, moikhan ki right ase etu karne kam kuribo moikhan sob. Etu karne support kuri thakibi de. Kali future tu moikhan karne ase. To moikhan la society kali, moikhan la society tu moikhan para banabole ase. To support kuri thakibi ekjon ekjon ke na. To guys, etu khan banai na dekhabo moi. Yate mimi rakhi na ase. Aru kowa nisna etu pura kati kata khatam kurise. To sai thakibi yate pani, gorom pani olop halibo na yate. Etu olop norom hobo lagibo na. To chalo. To gorom pani olop uthai labo. Garam, garam, garam pani. To guys, gorom pani olop hali labo eneka. Olop napongji de guys, to olop loi labo. Garam pani olop loi labo. To guys, apni khan bi ena banai na khai thakibo. Etu gorom pani pra ena kurise na to. Etia to pura norom hoi jabo. Etu to ena kuri dibo. To first te etu fry kuri dibo. Etu kuri dia piche te last te tai to olai na halibo. Ena banabole ase. To sai thakibi guys. Etia tel halibo guys de. Tel olop hali dibo. Iman hoi jabo guys. Tel halise. Etu halibo etia. I'm putting this. Halise. To haldi olop halibo. Guys, etu haldi ase, olop hali dibo. Bas, iman halibo. Tasty, tasty hobole ase de guys. Sabo kina olabo. De. Nimok. Hoi jabo iman na. Na? Tapi na rakhibo. To guys, hoise, eta to olai dibo. To guys, eta to etu hali dibo. Sai pani pura ena phelai dibo. Te norom hoise pura. To chalo. Oh. Guys, आप लोग भी ऐसा बनाएगा, खा के देखो, बहुत अच्छा है, ठीक है? बहुत टेस्टी होने वाला है, बहुत टेस्टी। रेडी। अभी तो रेडी हो गया, सब खत्म हो गया, बनाना खत्म हो गया। तो अभी तो खाने के लिए टाइम है, तो खा के दिखाऊंगा, ठीक है गाइस? चलो guys, so khabo. Etu ase pata, moikhan toh hingan koi. Kina mate najane de moi, comments te kuri dibi, etu pata ami dikhibo. Phir te ase etu pata. Chalo, marcha khan rakhi na ase. Etu marcha jhal ase de, local nohoilebi na. Chalo, khabo. Tasty. Tasty. Guys, khotom hoise. Woo! Guys, khai khotom hoise etia toh. Bishi khai dise na etu pra. Ene hawa khai na bahar te bohise. Ghor la chutu mutu kam bi kuribo karne bohise ghor te. To apni khan ke ekta chutu mutu ekta mukbang video nisna ekta vlog kurina apni khan osor te ani di ase. Kon kon saina ase, my family members, thank you so much for your love and support. Aro once again, thank you for watching. Aro eneka hodai moi ke support kuri thakibi. Bosti te ki ki moi khan ki kuri ase, daily life te moi khan ki kuri ase, to update kuri thakibo. To bishi bhal bhal vlog kuribole ase. Moi etia to full time YouTube ke time dibo koina moi ekta plan kuri ase. To eneka bhal bhal content ani thakibole ase. Etia alag alag jaga te jai na bi jaga khan bi explore kuri thakibo. To guys, next video te aro log pabo. To sob bhal para thakibi, stay safe. Ejon ejon ke pray te yad kuri thakibo de koina etu koi di ase. So, see you next video. Bye bye.